Аԥсны ашколқәа зегьы рҿы алагарҭатә классқәа рҿы аҵара зҵо ахәыҷқәа ашәҟәқәа рзы ауадаҩра рымамызт. Урҭ арҵагақәа зегьы Аԥсны ауп иахьыҭрыжьуа, абызшәеи аҵаратә политикеи рминистрра урҭ рыла еиқәнаршәон. Аиҳабыратә классқәа рҿы акәзар, аҭагылазаашьа зынӡа даҽакала иҟан. Аҭаацәа ашәҟәқәа аархәалар акәын, урҭ рыхәԥсагьы мариамызт. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аусзуҩцәеи Урыстәылатәи рколлегацәеи дареи рыбжьара имҩаԥыргаз ацәажәарақәа ибзоураны, ҳазҭалаз ашықәс азы иалыршан ашколқәа зегьы ирызхаша ашәҟәқәа раагара. Аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа иҳәоит ари актәи аетап шакәу, ҩаԥхьа аабатәи аклассқәа инадыркны 11-тәи аҟынӡа арҵага шәҟәқәа раара ишазыԥшу. Ари ашықәс азы абжеиҳара иқәшәоуп, аха иааиуа ашықәс азы, сентиабр инаркны, ашкол абиблиотекақәа ашәҟәқәа рыҭара иалагоит. Уи азы арҵаҩцәагьы иҭабуп ҳәа иҳарҳәоит, есымша ҳанырбо, иаҳзырыҩуеит, абри аҩыза ацхыраара ахаан иҟамлаӡацызт. Уи азы даҽазнык иаҵшьны сҳәар сҭахуп, ҭабуп ҳәа расҳәоит Урыстәылатәи анапхгара, Урыстәылатәи аҵара аминистрра, Урыстәылатәи аекономикатә ҿиара аминистрра, афонд «Русский мир», ашәҟәыҭыжьырҭа «Просвещение». Даара рыцхыраара ду ҟарҵеит. Уажәы хыԥхьаӡарала иуҳәозар, 100 631 000 цыра аагоуп. Уажәы иара ахаҭа ахәԥса 61 миллион иреиҳауп, миллион мааҭ иреиҳауп иара ахаҭа ацхыраара иҟарҵаз. Уи азы хәышықәса рыҩныҵҟа сгәыӷуеит, абри ашәҟәы ишахәҭоу пату ақәҵаны иныҟәаҳгоит ҳәа. Иааиуа амзазы ҳазыԥшуп даҽа 100 000 цыра, уи аабатәи 11-тәи аклассқәа рзы акәхоит. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи абжьаратә школ аҿы ашәҟәқәа роухьеит. Иахьазы аҵараиурҭа ашәҟәаԥхьарҭа аиҳабы урҭ зегьы амҳәыр раарханы рҭыԥ рықәҵара даҿуп. Лара илҳәоит ашәҟәқәа рыҟамзаара апроблема рышкол иӷәӷәаны ишаныруаз. Аиҳабыратә классқәа рҿы Урыстәыла иҭыҵуа ашәҟәқәа, ну, аҭаацәа иаархәоит еиҳараӡак. Сынтәа, уажәы ишыжәбо еиԥш, ашәҟәқәа иаланагалеит ахәбатәи, афбатәи, абыжьбатәи аклассқәа зегьы, ҳаԥхьатәи аҵара шықәс азын зегьы ирыхьӡаратәы ашәҟәқәа 85, 85 цыра зегьы ирызхаратәы иааҳгеит. Аԥсны иҭыҵуа ашәҟәқәа зегь рыда зегь ҳауеит. Иагу ҳәа егьыҟаӡам, ахәыҷқәа зегьы рыхыԥхьаӡара арҵаҩцәа ирызхаша ашәҟәқәа зегьы ааҳгеит. Ҳаԥхьатәи аҵара шықәс азын шәҟәыла ахәыҷқәа зегьы еиқәыршәахоит. Аҭаацәа аахәа рықәшәаӡом. Амаҭәарқәа рырҵаҩцәа ирҳәоит иааргаз арҵага шәҟәқәа рпрограмма ишашьашәало, аха ишыҟоу шәҟәқәак згәаҭара аҭаху. Сара ишызбо ала, арҭ ашәҟәқәа бзиоуп, абарҭ ашәҟәқәа афбатәи, абыжьбатәи аклассқәа роуп, макьана ҳахәаԥшроуп ибзианы, избанзар уаанӡа иаҳгаз ашәҟәқәа хәыҷык аиԥшымзаарақәа ыҟоуп. Аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа иҳәоит, ашәҟәқәа рсиа шьақәыргыланы инырышьҭуаз ҳашколқәа рҿы изхысуа рҵага шәҟәқәа равторцәа шракәу иадырбаз, аха ашәҟәқәа иргәыло арҿыцрақәа шырацәоу, уи ҳхы анарнааланы аҵаратә процесс мҩаԥаагалоит, иҳәеит Габлиа. Сынтәа иҭыжьу, иҿыцу аметодика кралазаар, уигьы ҳрыҳәеит аспециалистцәа аарышьҭыртә еиԥш, ҳарҵаҩцәа идырбартә еиԥш, избанзар аҿыцрақәа иалагало даргьы иаҳароуп, ирҵароуп. Уи азы ҳара ҳазыхиоуп асеминарқәа, алекциақәа рымҩаԥгаразы. Даара ахаҭабзиара ҳаракуп иара ахаҭа ашәҟәқәа, аԥсуа шәҟәқәагьы иҭҳажьуа убри ахаҭабзиара астандарт иақәшәалоит. Убыс ҳаргьы аҭыжьра ҳаҿуп. Уи азы ҳгәырӷьоит, ашықәс ҿыц анааи, абас абри аҩыза ҳамҭа ахьҳоуз, ԥшӡала рхы иадырхәааит, ахәыҷқәа аҵара рҵааит ԥшӡала. Кондрат Ӡиӡариа ихьӡ зху алицеи-интернат аҿы аҵара рҵоит 180-ҩык аҵаҩцәа. Дара зегьы иахьынӡалшо ала арҵага шәҟәқәа рыла еиқәыршәан, аха уажәы ирзааргаз ашәҟәқәа дара рзы ицхыраагӡа духеит. Аинтернат адиректор Лариса Қаԥҳа илҳәоит, зыда ԥсыхәа рымамыз ашәҟәқәа шыҟаз, убри аҟынтә иахьа урҭ рус акырӡа ишарманшәалаз. Арҵаҩцәа хаҭала иааины иахәаԥшхьеит аплан, ртематикатә план иақәшәома, ишԥаҟоу, зегьы-зегьы иазгәарҭо убриоуп. Иара аҿыц алагаларақәа иара ашәҟәы аҟны ианыԥшуеит, урҭ ашәҟәқәа ахархәара раҳҭоит акласс зегьы аҟны, анаҩсан иара убраҟа иҟоуп убри аҩыза адҵақәа, иаҳа аҟыбаҩ змоу, иаҳа еиҳаны иҵауланы иднарҵартә еиԥш аҭагылазаашьа амоуп, уи азыҳәан арҵаҩы илымоуп алшара, убра ирзылшартә еиԥш ахәыҷқәа рнапаҿы ашәҟәы ркны, иалкааны аҽазыҟаҵара. Ҳазҭоу ашықәс цәыббрамза 1 азы ашколқәа рҵаҩцәа зегьы хәыда-ԥсада ирызшахоит программала еиқәыршәоу арҵага шәҟәқәа. Уи азы иҟоуп алшара. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.